amapine y'ikiraza hama ikibazo mfise ngomba kutuyaga nacyumviriye ko cyane ego urabona ko Imana yaratugiriye neza turese amafaranga rero gusa ni gisabo kuko nta mwanzuro w'umuntu ufata mu rugo tutabikora Gomba cyose Nugirije durangiye kandi icyambere ndakunda uburyo tuyaga duhuza ndakunda uburyo unyagisha nyene ndumva ndyohewe rwose hamashe nukuri ndaryoherwa minsi yose iyo turiko turayaga duhuza ndumva mpimbaye cyane Aje uranyuzutse ego urakoze cyane sasheri niyo mpamvu ndagukunda cyane hama nukuraba tugakora umuti ntibibe ibiyago by'ibyicaro gusa amasigara cicara oya nukugura kwanza ibintu tujye gutanga duhereza abantu tubaha abantu ego sawa sasheri hama ndibaza wewe ngawe uracaruhukiya je no kuhindice ngaha ndiko ndayaga nkurikirana umuzigo buryo uri kuraza hari ibindi biri inyuma nayo natumye ko biko biraza okay abo amahera yanje yakubyibuhije guco subwo banone zuraga umubyibuzo wavuna ndaguterura kana reka mbanze nje kuraba umuntu ariko aradodora bizu kwanza sheri garuka sorry Langsung. Langsung. Langsung.
ntuntinye ndabona ko uhangayitse ubaye mu buzima bubi ubuzima ntigeze nifuza ko ariko ibi byose bifite icyabiteye ariko iminsi yose nzokwama ndi kumwe nawe ntore ndagiye sister ko muri ngaha ko muri ngaha ni birebire ni birebire gute sinabona aho mpera kugira ngo mbibabwire dore raba ni mwijoro hashobora kuza igihe kagwira nabi basi nimba wumva ko utombwira ikibazo ufise ntushobora kwisabira ikintu kimwe ushobora kunkundira nkakujyana mu rugo iwanje ukarara aho ejo mu gatondo ukabandanya urugendo rwawe ubusa mwe mwaba mushaka kungirira nabi ntabwo tubaye kugira tugire nabi mbaye kugira nshobore kuba nofasha kuko nanjye nzokenera ubufasha bw'uwundi muntu bibaye ngombwa wokwemera nkagufasha rero aba umwana ariko aribwa n'imibu ndagusabye unyemerere please ndaguha indaro basi ijoro rimwe ejo mu gatondo uzobakomeza urugendo rwawe mfite ubwoba wasanga muri abagizi ba nabi ntukagire ubwoba ntukagire ubwoba nashaka kugufasha ndi ngaho kugira ndagufasha please ndagusabye nyemerera tugenda ndaguhereza aho urara uno munsi uryamike n'umwana aruhuke saa ntacyo nimba muzikari nta kibazo ntitugende urakoze cyane reka tugende kuko urabona amasaha agiye Warabyutse? Mahoro, ni sawa? Ntaraye neza? Zana agatebe mu nzu wicare nta kibazo. Wari ukajyana? Umunaniro mwinshi. Gute rero? Ni sawa. Aha niho muhira ngira urahabona? Naha nibereye. Hama nafise icyo ngomba kukubaza.
nimumbaza nta kibazo amana muncamake kugira ugere hariya hantu byo byagenze gute n'icahe kibazo hanini wowe ufise cyatumye buri hajyaje amasaha ko bwari bwije cyane kandi urabona ijoro burya si ijoro ntago ari ikintu ciza cyane cyane nko ku mwana w'umukobwa ntago ari byiza kuba wari uri hajyaje ijya saha mbeko wambonye ukikanga byagenze gute yani birebire sinabona mbe yarambikubwira basa nuko byangendanye nabonye bunyiriyeho ndavuga reka nicereye hariya Jera nashatse kumenya kugira ushike hariya kungene byari byagenze nuko nye bari bansoye mu nzu yanjye nabagamo mbona nta kuri nabigenza nyine bitamfata umwana no guhita nza nyine none se ko nabonye hano nta mumama uhari nta n'umwana uhari ni ibiki muracyari abasore cyangwa kandi mbona mukuze kuvuga ibyanje ni birebire gusumba ibyo wawe ni birebire je narifise umugore umugore tutashoboye kumarana igihe kinini mugabo twashoboye kumarana iminsi mike mu byishimo ariko inyuma y'igihe gito ibyishimo twamazemo iminsi mikenya byahindutse amarira n'imiborogo kugerana n'uno munsi sindashobora gutahura ibyambayeho byatumye ubuzima bwanje buhinduka ntawe ukiriho yaritabye Imana ni ukuvuga mu ncamake ngerageje kukubwira uko ibintu bimeze shushu iyo ndagiye rero ndaje mu kanya ego Chérie, chouchou, bébé. Yambi, yeah, chérie. Oh, chérie. Oh, maman, ben là, Divine. Uyu mwanya uribagiwe. Iyi nzobe si mu mufuko wanje. ibiki Divine. ibiki Ibuka twigana. Wamburanye iki? Iyi nzobe wirata nuko. Si amafaranga yiwanje naguhaye. hari cyatusheka Divine nukuri. narongowe Chenda gukunda. Divine umviriza reka tubitware buhoro umviriza nyabuna. Divine umviriza chenda gukunda. Ndakwinginze. sohoka uzumugaba waje gusanga Divine. sohoka Ariko Divine. sohoka Hawe ngira kweli. umugaba waje gusanga hano Ariko uribagiwe una mwanya oya Divine nyabuna ndakwinginze. Zaho umutima chenda gukunda. Chérie. Sha, wewe Divine ndakubwira. Ndaguhaye iminsi 3. Uzombona ko jewe uveko ntavyima ngaho wabwawe. Uzobwira Divine. Ibi bintu warafitemo uruhara. Ibi bintu warafitemo uruhara kuko ntagombwira umuntu avi yaguye paka no ngaha mu rugo iwanje. Sanga yagupfukamiye. Divine ujya muntu murazi nanjye. Kandi ndagira ngo umbwire neza kandi umbwire. Uraza gasuzugura nyeretse mu rugo rw'iwanje. Divine. Divine je nakuze kugira ngo imihimbiri ziragusanga mu rugo iwanje. Umbiriza nakubwire. Ibi bintu bisubiye. Divine nakubwira ibintu bigasubira. Umorera brema. Umugore nkunda bivuye ku mutima.
sheri niki nagukorera umberetse haguruka ndakubabariye mugabo ntubigira akamenyero tubize bisubire byose ni urukundo sheri nutanga ibintu nk'ibi mabona byo hapfa bigenda gutya shushu ndagukunda dusubire reka nduhuke ndaje sibyo wowe ndonde Sheri bariki Sheri mbigenza gute mbwira bana yaje Sheri ndagutwara kwa muganga Sheri mbwira please Sheri nanje ndagukunda Sheri Shushu no ibishoboka Sheri no Sheri no Sheri nuko byagenze ibyanje nuko bimeze kugera no mwanya ntarashobora kumvamo sigaye ndi nyamwigendako Nibihangane birashira ntakundi gusa nagushimiye ku bugirane zangiriye bwo kumpereza indaro uwo mutima mwiza wagumane ariko reka njye nkomeze urugendo njye gushaka aho najya kuba so nta mpamvu yo kunshima ugomba gufasha kuko nawe ejo ntuzogufasha bijya nabikoze nk'uko nawe wobinkorera nabyumvise ariko bakoze kwerekana hamanagira ndagusaba ikintu ko numvise ataha ufise ho kwerekeza nta ufise ugomba kuja ntago no gusaba ukigumira ngaha hamukazorondera aho kugenda witonze kuko kugenda utazi iyo ugiye ushobora kugirirwa nabi mu nzira oya ntabwo byashoboka ko naguma aha harya nahora ndi mugira neza nkawe akamfasha ahubwo reka ngire ntegura umwana ubundi ngende nta kibazo hama uzugira urugendo rwiza imana izijyane nawe mwakoze kandi mujya muhorana umutima w'urukundo nta kibazo kandi mukomeze kwihangana ego none uragenda umwana atarabyuka cyangwa uramureka abanza ajyame kambe nitegura arya narangiza kwitegura nawe yamaze kubyuka ubundi nkahita nkomeza urugendo okay nta kibazo
ubwa nyuma na nyuma turahuye wari uzi ko tutazosubira guhura turahuye nyine yarazi ko iby'iwanjye bijya akabihera umviriza ndakubwira waranyiciye urukundo rwanje ubuzima bwanjye bwahindutse kubera wewe uno munsi ugomba kwishyura ibyo wakoze canke nawe ubyishyura nije ngomba kwishyura ibyo nakoze umviriza ndakubwire musore sindakuzi intunzi ariko nagira ndakubwire ko ibyo wakoze siniteze kukubabarira kandi nasezeranije umugore wanje ko ntigezwa kumuhorera uko byogenda kose wewe ndakubwira ati naramwishe kubera ko yanyononeye yandiye imitahe yakuriye imitahe ubu nawe rero imodoka yanjye yarayiriye canke wowe umukurikire ugomba umukurikire ndabikubwiye jewe nije ngomba kumukurikira okay nimba azakuriye ahubwo shyirako
mumfashe nimba muzi two kujya mu mpereza tugufashe yego kweli ndabona n'umwana ndamureka aramubereye nabi karibu umuntu murakoze Sheri kumenya ngo umuntu arananiwe nubibona none go Madame ni more nimbara buke Nango ufite ibibazo yewe Madame ko muri urananiwe cyane yego ni more wapi ibibazo gusa pole sana ibibazo bwoko yakwirukanye oya ngo wanjye yitabye Imana muramu wanjye arangansora mu nzu ubundi kumenya nyine abana bafite ko kurya bamufashe ariko ibyiza nkabanza kumereza amazi nkaho kuko inyota iranyishe Sheri bamukoze n'umuntu amazi naho kwanza reka ndakuzanira amazi mu kurindira duhishe kuko turi carondera ifunguro si yego ni ukuri mwakoze katukurabire Gute urakomeye urashanje nawe akaba araza kukuzanira ibintu nywa wigiye sibyo telefone yawe bwayibona sawa Madame ubwo ubuzima bubaho ni ukwihana ego nanjye ibintu byose uri kwinosi tuba tubicamo n'umunsi umuntu aramerewe neza ejo umuntu aramerewe nabi bibaho mu buzima sibyo none Madame yego mwakoze bebe ndaguhe ji wari unyotewe kweli ndakongera ashanyotewe cyane kweli hama murindire nka kujya twababwiye bari mu gikoni bako bararondera nk'ibirashi ukore murakoze cyane kandi kumenya utimushye hama se urabona iki ko ari cya gikorwa twiyemeye bigenze gute amashe ujyanye ko ndibumvira urabona ko Imana yaratubwiriye neza kandi ifise n'inzu nini yego ndiko ndibwira ko twomusaba we Madame reka kurira ntabwo ndibwira ko twogusaba ukaguma ngaha tukibanira ngaha nta bana dufise uwo mwana akaba uwanje nawe ukaba umwana wanje
umva aricyo bitwaye madame Nakuri mwamukoze. kurabona umuzungu mu gisagara n'umwana mu mugongo si byiza woturiza hamwe ukaguma hamwe ugahinduka umwana mbe gusa no gusangira imico myiza sheri umva aricyo bitwaye Nakuri ntacyo bitwaye kandi ndaryohewe mana. Sheri reka nce mbanguka ndamwereke dushe yoge nyene n'icyumba cyiwe sibyo. Nukuri mama marakoze nukuri nayo maze n'igihe ntanoga nukuri wiyumva amahoro aha ni mu rugo nyene rw'abanyamugisha Imana yaratugiriye neza uyu mubone nka papa nanjye mbone nka mama yubasha nukuri ndaryohewe hama wiyumva amahoro rwose kandi wiyibagiza ibibazo wari uzeyemo sibyo. nzajya ngerageza ndabuka nabyikora yego hama reka ndakwereke aho wogera haguruka rero hama sheri umure kiriya cyumba cya haruguru kandi umuhindo we n'impuzu hama ucura amahera hajya mu kabati mu cyumba utore nk'ibihumbi 200 kugira bagende kumushopingira ku mugoroba sawa ntari ego ube no mwana Nagwari washese. Kabiri kikurikirana kubera None sinakuriye. kabiri rwose None oya sinozemera ubiriza subiza umuntu uganje dusubiremo kwanza gushaka oya kandi nakuriye. oya subiza umuntu uganje dusubiremo Kandi nakuriye. Kandi nakuriye. Umba dusubiramo gute kandi nakuriye. mu buntu bwanje bari mu buntu bwanje mu buntu bwanje Oya sindabukwa nakuriye wamenye yabakuriye ututangura oya sinemera. abo ruca Bararuca. sawa Turabona mu bashinga nahe. namubuka Sindabuguha. ndabikwereka Mwash! Kama mukiki. Kama mukwana. none asubiza ubuntu bwanje Wakuna achama kusubiza. nabwiye basi dusubiremo Ngiye wari umuntu wewe wala makwanza nayo murakora ko ndakubwimba nabwo ndamusubiza olama nabwo ndagusubiza mama ndakubwimba mukati munakatikwana none mukama mugwana nabwo ndagusubiza basi nigire amna kanje kute ndakuyi mumve mungeke kugwana bati na mwaji kwana gotigwana reka ngene n'uno munsi tuzosubira dukine turabe kandi kuzohari tuzosubira dukine n'undi sawa nejo burakeye sawa reka buce Naki. None sinagire. None kudasheta none. Kudasheta kanje kanene bwiwanje. Enje ndashetse. Wandi kandi twongere dukine. Nakuriye nawe. Nanje ndak. Ye muri. Urazi ko papa yatubwiye tuzoza dufashanya ibikorwa byo muhira. Nabyibagiye. Umva rero, reka janje kuvoma nasigara uracana umuriro. Oya bude katujene kuko jana ate ubwoba. Sawa tugende ariko tunyaruke. Wood. Wood. hama bamashugwe twarayaje byinshi warambari ubuzima bwawe uko bwagenze ibyo wagiye unyuramo nukuri uze wame wihangana
urabona jewe ukuntu mbayeho burya nanjye narabanje nca mu buzima bugoye ariko Imana yarantabaye rero nukuri uze wame wiyumva amahoro aha ni mu rugo kwa papa aha ni mu rugo kwa mama wiyumva amahoro nukuri kandi uzuryoherwa useka unezerwa nyine kuko Imana yaratugiriye neza ndashima Imana kuba yaranabandungikiye kugira nirungurihe. Yego mama zarakoze kumpanura no kongera inama mwarakoze nanjye ndabashima ku neza mwangiriye n'umukingerera kambera ababyeyi beza kandi nzahora mbibashimira. Yego okay hama katurindire mutama amve hariya aze tugende kuko nari nsize yuko yitegura gatoya wame wiyumva amahoro nyine ni mu rugo. Yego nukuri nzajya ngerageza mbyikure. Sheri muraheza tugende. Twahenjeje tugende. Nanaberewe kweli. Ndagansa umugore mwiza uramenye ibyo ibimbera namba. Amabiwe nyine. Turareba umenga Imana yari yabanje kumenya ko ari we yandemeye. Oya reka. Cyenda kwemera cyane. Ndaganda kuverify kwanza. Nuko umugore wanjye meze neza. Uri umwe mama. Ego mbona wa mukobwa yaberewe baga. Murakoze. Aha ni wanyu wisanzura ni muhira kwera. Ego. Ntabwo ino tugendereye. Bebe. Nikora chatting. Ego. No, Jerry. Kangoye mugore lagi. Usikire nyende kangoye. Kangoye.
washitse narakubwiye Subiamo, uscita. E calungaia un fuetto ya sama uscita. Washitse, e calungaia un fuetto ya sama uscita. Subiamo, e calungaia un fuetto ya sama uscita. Salita. Seremo yawe. Changa. Muove. Non hai una gregge, vuoi fare una tussane?
imodoka ntihagera ntanumisha. Ndi kubona nimba hasigaye habamo nde aha no mu muryango wanjye Mutama kweri aba muri shamba wenyine. Kankomanye Oje Nibande ni njyewe bandi Undiranze Saka kumuraho muraho neza mawe yo karibu Murakoze Kuwe mwabaye inzobe Nibihe nyine nibihebura Change si mwebwe Ni njyewe soko ni njyewe Ni wewe kwe Amakuru mwana Amakuru ni meza Reka ndabazanira gatebe Yego Zana mbafashe Egeza Shirahariya nibo bantoraga niko nabivuga nibo bantoraga abangaba nibo mba iwabo ubwo nibo yacyagiye Yego. Nubwo ngo namfite None ubudisi Mutama kuva mwavugiye ngo ubudisi mwinde. Budisi Kurambaza udisi Muzi mkobwa watu niwa muzi aha budisi niwe maramu wanjye nababwiye wasohoye mu nzu Niwe yasatse. ntiburumva ko ari wowe wonyine ngo waje gusara Ajya Imana yabigiriye ihangira ngaha ku isi nyine nibyo umuntu akorera ngaha. Imwishurira ngaha. niko bimeze no kuri pe ni ingorane kweri bwa bundi ingero y'icaha n'urupfu uguciramo kaso kweri ugahitana nyoko Mutama umwana wawe n'ukuri twamutuwe mw'ibarabara umwana tubera umwana mu rugo n'ukuri n'aka gakobwa kiwe ahubwo ngo kana nifitiye nawe twebwe Imana yaduhereza umwana ukubona madame wanjye turaho akana abana twifitiye ni abanyene yego Imana yaraduheza agiye kweri yego mw'iri shyamba ntawe gukura mw'iri shyamba ukajya kuba mu gisagara erega muzehe biragoye kuguma mu ishyamba rya wenyine hano nka kweri hasi mu ishyamba yani ahantu h'abasokuru kuva kera muzehe ibyo bintu by'abasokuru muzehe abasokuru baba baragiye barahasigaza none nk'ubu amaze ndakoze ikibazo hagize n'ikintu kigutera cy'igikoko canke umugizi wa nabi wotabagwa nande gamutanga jenyine nditabaza mfise icumu njanje nganda n'umupanga uje bari ncanda gutema igikoko cy'uco ndicogeza none nk'ubu ufungura gute nta mudamu ufise
Chembo rumenga no genda kujanye kaja kubera mu bisagara. Unjana mu gisagara. Ego. Hanyuma ndasigiye. Cheza ko kujana. Saba furu nambari. Unjane. Saba furu nambari. Ako janye ko nabo manu ngengo. Bye. Kata ko rabona hano hata ubwo buri wenyine nta muntu bana nta muntu gufasha kuvoma. Ayingize buranza. Kubera n'imodoka ntagira imodoka leta kwibara. Kwibara. Iri yakukamye. Kwibara yakukamye niyo ntayi imodoka. Naba mutamuga mu ishyamba. Tuna kumutwa tumutwara umutaba tumukore mu ishyamba tumuhindura ubuzima abeho neza kuko natwe tubayeho neza. Genda sikiba. Mutamara kwisha. Ega turi abana bawe mutaba. Ndabemereye ariko mfise marana. Razi iripoti yajambejya. Nacho turagira mu gisagara turitera ipasi. Irise neza ariko rigororoke. Sana